Sopi u le naote, dama hinkho naman jing u hinam? Kei jong kadam jingin, tuni hin thusim thah khat ana ngai kit tau hitin. Tuni a thusim ina ngai diu chu ahile, isopi pau Lunsino Haokip min ahin sut, Boi, napa chu mipha ahi kiti thusim, heart touching love story, thusim ngainom umtah khat ahi. Tun, ama sut bang bangin ana ngaikhom kit tau hite. Molvailup kho hi in 70, in 85 ho vel cheng u ahin, khosung hi anop in, gamsung thinglhang lei lhona din anom in, khosung mite chu neh le chah in ana lungkham ji pouve, ajeh chu agamsung u ahi. Pathen phattheibohna jal in lou soh ga ahoijin, gamleng sakap them atam uvin, aniseh tobang a chun same ana ji uve. Haosapu jong khankho hethem mi tah ahi jeh a chun, khosung kivaipoh dan chu anom in, koima otcha louva chun ana khosa uve. Hiche khosung a hin Sahlang veng, Noilang veng, Vengkoi veng tin ana kiminsah uvin, Sahlang veng a chun Pa Hegin le Nu Thethem teni nupa jong ana cheng lhon in, amani hi ami hina lhun chu ahile mi kitah, mi kithopi hat, khankho hethem tah ahi lhon jeh a chun, khosung mite amani ngailu lou chu aum pouvin, mitin in akineppi cheh uve. Khosung kihouna aum teng jongle, Pa Hegin chun haosapu toh ding, sei ding jouse chu abol jin, ajeh chu haosapu hi mi kammol, chihna thepna lhasam mi ahi jeh a, Pa Hegin chu ana manchah ji ahi. Nikhat Helhingpa chu Pa Hegin koma kholai lengin ahungin, khosung umchan asei lhon in, nomtah a kolcha phan adon pet lhon a chun, gamleng dinga chun aloipan ahin tem lhon in, amanin jong ipi kisei ham jong jaman lou khop ma chun ana um le lhon e. Gamleng dinga chun akigong pan ngal tauvin, Nu Thethem in ajipa koma chun, Ahipoi he u, ei jong nao kivop ma, kei dalhah a hapta khat lang gamleng a nache ding chu kagel thei poi. Jan nilhah kamang jong anom poi, kigot da tan, atin ahile, Pa Hegin chu alungthim anom tapon. Chelou ding ati le la, aloi teni jong ama kom ahung lhun tan. Chuphat na chun, Injo le iloi ipai, ichunga lhasen te, ati jeh a chun, ajinu koma chun, Boi, idinga neison lel ham ven. Kahung kah in, hepu te koma ana um in lang, kinsa, nang neh dia kaga kap ding ahi, atin. Ajinun, Cha hin nei hen lang hile, hung gongsan in tin, ei lah gamleng a la kiche jou pon tin, ati jeh a, kigong nana ahi. Ajinu chu availhah in, ahung kipatdoh tauve. Lampi a ahung nauva chun, go hattah chun ahung jun, vadung ahin pha tauvin. Hiche galkai ding chu vadung tui alen in, chuphat na chun amahon jong go hung thip ding phat chu amoh nga tho tauve. Go la phat lang amano tapon, nilhah lang gei a go chu ajuh jom phat na chun, kinungle ding atiu le la, hung hah hah a kihunga pasal akitiuvin, gina ding bu akisem u le, kho ahung jing tan. Lupna akisem uvin, akihoulim lai uva chun, lhopen gin ahin jauvin ahile, kichat tijat nan adim uve. Hinlah Pa Hegin hi pasal hangsan ahi jeh a chun, kichatna ima anei pon. Hitia lhopen gin chu ahung nai tultul phat na chun, imutna thei himhim atoh tapon. Pa Hegin in, Loi teni, kithoudoh o, tahchapa tuni lhah vang kivetlhahpi ding ahi, gamlenga iche teng hamdan kichih thei angai e. Hiti chun aloi teni chu ahin tildoh tan, ahung kigong uvin, lhopen ginna lang chu ahin nailut tauve. Pa Hegin hi mi hangsan ahi jeh a chun, aloi teni koma, Bai, nang le loipa hiche mun a hin pang lhun in lang, kei tou che ing kating, hin suhgep ing kate, atin, akivailhah tauve. Pa Hegin hin achena ding mun ahin jon tan, hitia lhopen gin chu ahung thip tan, kho la athim chet in, chomkhat pi akingaito nan, hetman lou beh a chun lho chun ahin bulu in, thala khatvei akap vang a chun chomkhat pi akidel lhun e. Mihem le lho chu ana kibang tapon, vangset umtah chun Pa Hegin chu lho in ana khut chen deh in khatvei ha pengin ahung pengin ahile, aloi teni jong atijat lhon toh, ipi thu um hitam tin aloipa penna lang chu ahin del lut lhon e. Gal a kona avet lhon le kho athim jeh a chun ima akimu thei pon, torchlight na akho lhon le Pa Hegin chu tol a chun ana kijam in, akoma chun lho chu ana um tan. Ajeh chu lho mi jong chu thala khatvei kikap khasa ahitan, chukit le Pa Hegin toh jong chomkhat setpi akidel lhon jeh a chu atha chol a, hiche muna chu ana mo um den ahitai. Amanin jong amumu lhon a chun agem lhon in akap lhon tan ahile, vangphat umtah a chun alhoh buh akap jah lhon e. Hichun lho mi jong chu athin, aloipa lhon jong athi in, hiche nilhah vang chu o he, koi din nom ponte o. Lunggim tijatna a chun aloi teni aum lhon tan, Pa Hegin chu thise a thi ahi jeh a chun kho vahsah ding adat thei lhon lou phat a chun aloipa lhon chu apo ahung kilha lhon tan, lampi a ahung nauva chun mi khat ahung kap in, loi teni, kei jong nei ngah lhon u, idinga nei dalhah lhon ham kiti ogin ahin ja lhon tan, amanin jong Pa Hegin lha in ahin lhep lhon ding atahsan lhon jeh a chun, helou bang kisa lhon a chun ahung na ding lampi chu ahin juijui lhon in ahile, khosung phah kon a chun Pa Hegin lha ahung ham in, loi teni, kajinu Thethem kangai val e, kacha mel kamu nom e ahin tin ahile, aloi teni chu akicha val in, athil poh lhon chu tolse nan ahin nei lhon in, khosung chu thi del a chun ahin del lhon tai. Khosung ahung lhun lhon a chun haosapa koma ache masapen lhon in, thil umdan aseipeh lhon phat a chun khosung gollhang upa jouse ahin kou khom uve. Mithi long po a che ding a chun mi nga tobang alheng doh uvin, gamleng them mi 10 tobang support ding a chun akipat doh tauve. Hitia mipi akisah boi lai uva chun Nu Thethem, Pa Hegin jinu chu nao nei ding a chun ahung um tan, ajipa thi lam jong koiman aseipeh poi, ajeh chu ama chu nao vop ahin, cha nei ding ahi jeh a a imu ahi. Pung khat makhai dung a chun chapa melhoi tah khat ahin nei tan. Acha ahung pen a chun anu koma alupsah uvin ahile, Nu Thethem in, Boi, napa chu nunu neh dinga sakah ma che ahin, ahung tengle papa toh ihoi in a i um diu, hepute koma i um lou diu ahitai. Pa Hegin gamleng a achedoh kona chu hepute in a ana um in tia ana vailhah ahi. Hitichun acha chu ahoupin akoma um nupi upa jouse chu alhisoh lou aumpon, athu japachen chu akapi lou aumpoi. Hitia mipi umchan chu Nu Thethem in jong avet le dih asa thei tapon, ipi thu ham kidong hen atin, Hepu, hepu tin akouvin, apupan jong, Hoi o boi, ipi nati ham atin, Hepu, ipi thu um ham, mipi akisukhom lah lah uve, atitan ahile apupan jong, thutah seipeh ding, seipeh lou ding akingaito kah a chun amitlhi ahung longdoh in, Nu Thethem jong alung adong mongmong tan, ajipa ahin geldoh in, Hepu, ka u Hegin hung hitam atin, apupan jong athu umdan, Pa Hegin vangsetna ahin to dan abonchan ahin seipeh tan ahile kap jong kapdoh theilouva chun akon den tai. Mipi jouse alangkhat na ajipa boipi loi, alangkhat na ajinu boipi loi tin akisukhom lah lah uvin, naocha melhoi tah melpu jong chu adang ahung chah in, anu nao an ducha a chun ahung kap pan kit tan. Anu lah apa thi jeh a chat theilouva aum chu naosen chun ana hethei le mipi lunggel dan jong nop jep inte, hiche nilhah a chun khosung kal le mao ogin akithongin, chapang kitol chem ho jong anu le apa akah man a chun amaho jong amo kaka jong tampi aumdoh tan ahi. Hitichun kum le lha phat le nikho ahung chalchal in, Pa Hegin thi kal jong kum khat jouva chun naocha jong kitotpi thei ahung hitan, apupan min ngaitah a chun Boipu tin akou jin, mitin in jong Boipu bouvin ahetai. Phat le nikho ahung chalchal in Boipu jong school kai thei ding ahi phat a chun Churachandpur a anite koma um ding a chun anun aga koidoh tan, Boipu jong a school kaina a jilkung ho seiphat ana changin, ama hi lekha hethei lou ahi vanga, lekha sim gunchu tah khat ahi jeh a chun, a insung miten akineppi nau asangin kum le lha ahung kihei in, Boipu jong matric exam pe ding ahi phat na chun, anu ahin hetsah in, Nu Thethem in achapa matric exam apeh ding ahitai ti ajah a chun, ajipa ahin geldoh in, kipana mitlhi alongin, insunga alut in achapa dinga chun Pathen koma panpina athumin, taona amanpi in, hiti chun Boipu in jong matric exam ahin bol tan, vangphat umtah a chun Boipu jong athemvetna a first division in ahung in, kipah tah a chun anu toh kimuto dinga chun akhosung u ahin jon tan ahi. Boipu khosung ahung lutna chun, nungah hoinu twikhai pet atoh in amel avet le, Churachandpur a amu khahsa hoi asah nu toh chun akilouvin, houpi masat ding chu ajah chan hoinu in jong Boipu ahin mu a chun, U Boipu, koi toh nahung ham, atin. Hichun Boipu in jong, Pasal, gollhen laitah a koi toh kihung ding ham, atin, ahung kitoh lhon in, inlam ahin jon tan, gal a kona Nu Thethem in achapa amu a chun, insung asutheng in, ahcha khat athat in, achapa vailhun ding a chun akigong in, Boipu in in ahung lhun a chun, anun, Boi, tuni lhah same ineh ding ahi, nang vailhun nan, atin, Henu, nang vang kalungset val e, kei dia genthei hijat na hin thoh, atin, ahile anun jong, Kachapa hi kin jong kalungset dandan, atin, akihoulim lim lhon in ahile bu le me jong ahung min in, an ane lhon tan ahile Boipu chun kong thum ane doh in, anu jong alung adong liuve. Boi, kathuh be peh ding ham, nakivat nalai em, atile, Boipu in jong, Henu, themkhat hin peh be o, kanite na kaum a chu kakiphat lam jeh a an jong kava kha ji poi, atin ahi. Mi in a um hon ihet them diu ahi. Nu Thethem in anchang khon thum mi ni a dinga ahon ahin, Boipu an neh hat jeh a chun aman ane va tapon ahi. Minun achate ava phot le, ei kiva hih jongle akhoh poi, atiu ahi ti hi chaten ihet thempeh diu ahi. Hiti chun Boipu jong hapta khat bou khosung umna ding phat anei sun a chun, kigollhansah ahin bol pan tan, phat jouse a chun anu kom aum ji tapon, aloipa Mangboi toh chun, nungah hoinu te in a jan teng kolcha phan don a chun, kholai lengin ache ji lhon in, hoinu te hi haosa te ahi vang uvin, akiletsah pouvin, khankho ahet jeh uva chun, khochen dan jong anom in, khochaga ho jong a in uva kholai leng atam jin ahi. Hoinu chun Boipu teni a in uva amu a chun alung adong in, Nangni cha chu gel phah lou ben, atin, ahung kihoulim pan tauvin ahile, pasal lheh ti dan a chun Boipu chun thupatna ahin nei tan, Hoinu, Churachandpur a kamu khahsa toh nakilou ve, atin. Mangboi ahung tot in, CCP a hoi nasat nu chu hichu la, atile, hoinu in jong, Mangboi, U Boipu in kei eidei inte nati ham, atin ahile, Boipu chu ajachat jeh a chun akuncha akheh tai. Hoinu in, U Boipu, kin jong Churachandpur a school kakai chu la, kan mu jeh a nangin bon mi houpi lou kati a, kan houpi lou nahi. As, guhthima hoi kasah a kana houpi ngam lou chu nahi dan chu una, hoinu, atile, Mangboi in, Ehem, ehem, ahin tin ahile, ahung kiveto uvin, ame chop lah lah jing uve. Jan asot phat na chun Boipu teni loicha jong inlang akile lhon tan, lampi a Mangboi in, Bai, hoinu khu nanga dingin jol ta hite, nom lei ding ahi, atin ahile, Boipu in jong, Bai, give me five, atin. Aloipa chu akoi chah kheh le Mangboi jong aloipa akipa val jeh a chun ahung tot in, Bai, kiheldoh hih le vang, ipi ti tan natem, atin ahile, Boipu in, Iheldoh lou le nanga nu kakilah ding ahi, atin, ahung kitot lhon in ahile, Boipu jong a in u ahung lhung tan, Bai, mangpha to, atin, a room sunga alut in, taona man ding kisan haimil leuva chun hoinu chu achuti gelgel jing tai. Nungah khat kihel nailouva ahung nop ding dan in gel vang chu taona man jong kihaimil ji tho dan ahi. Hiti chun kho ahung vah tan, Boipu, kithoudoh o, kiti ogin ahin jan, ahung khah le anun an ne dinga ahin kou pet tah hidan ahi. An aneh chai lhon a chun hon sung ho alhou theng lhon in, sunkim nisa asat jeh a chun akicholdo lhon in, Boipu in, Henu, kapan ibola eidalhah ham, kapa chu dam nalai hile igenthei lou ding hija, atin ahile, anu mitlhi ahung longdoh in, Boipu pa, nang dam nalai le chun Boipu hi kagenthei sah lou ding ahi, atin ahung kapdoh tan, Boipu in, Henu, kap hih o, kave jou poi, atin. Hichun anu in jong, Boi, napa chu gamlenga ache nan, vangsetna atoh jeh a namel jong muman louva nana dalhah ahi. Nangin lekha ha sima nasim ding, officer lentah khat nahung hi phat le, napa tobanga khosung mite kineppi nahung hi a, khankho nahet ding, genthei hahsate nadalbol lou ding, kham nathei a nakisah ngol lou ding chu ong Boi, atin ahile, Boipu in jong, Henu, kapa chu aphattoh nai e, atin ahile, anu in jong, Henge Boi, napa chu mipha ahi, atitan ahi. Hitichun chomkhat setpi chu akihoulimlim lhon le, khosunga thida ahung gingin, Boipu teni nucha alung adong lheh jing lhon in, mi jouse housete in lang acheu chu amu lhon tan, amanin jong, Koi thi a tutah a thida kiteh ging hija, ati lhon in, lungdong thimtah chun mipi kisukhomna mun chu ahung lhun tan ahile, mipi kal le mao gin akithongin, mi kihou gin chu angai lhon le, Haosapa athitai, akitin, Boipu in, Henu, nang in langa kakisutheng in lang, hung kit o, atin, Boipu in guhthima alungset pen Hoinu avet le, ajopa tongdon thei louva, khohe louva kijem chu akapin, Boipu jong pasal ahi vang a chun, alungset pen chapang banga jopa lhangai a aka chu ave jou pon. Nidang phat dinga alungset sang a chun, hiche nikho a kon a chun alungsetna chu asang cheh cheh jing tan ahi. Boipu in guhthima alungset pen Hoinu jopa bei a ahinkho man ding dan agel le, sun le jan a chun lungmonna anei thei tapon. Jing hapta hung lhung le la, simlai ahi jeh in, athemjilna mun jon a che kit ding ahitan. Boipu lunggel a chu, phat le nikho jong chu chal tahih le atin, hinla mihem lunggel maimai a ana hi jeh a chun ahithei pon. Khosung aumna ding phat le nikho alhom tan. Guhthima alungset pen Hoinu dalhah a, Churachandpur khopi jon dinga aum chu akigel mo lheh jing e. Nikhat agolpa Mangboi ahungin, Boipu koma chun, Bai, nang la chedoh vah ta dinga, tuchan gei a idinga Hoinu koma kamcheng khat a jong nalungsetna thu naseipeh louva um nahim? Hibanga lungmol din jong katahsan ahi, atin ahile Boipu in, Bai, lunggel thangvah asang e tun. Kalungsetna thu seileng, ama jong genthei ding, kei jong kagenthei bep ding ahi, atile, Mangboi in, Bai, tua thu kajah toh abah le Hoinu apan adalhah a konin an jong ane kha tapoi atiuve. Khosunga naum sung beh in galhamon ji tang o, atipeh le Boipu in, Bai, hiti chun kei bou nei ngansi ji hih tang o, phale sele kagolpa, nang uma kei bou kache ding chu anom thei poi. Ini lhon in che khom hite, atin ahung kihou lha lhon tai. Nilhah ahung hi phat na chun Boipu teni golcha Hoinu te in a che dinga chun ahung lhung tan. Hoinu vang a room a ajopa lhangai in ana kap kap jing nalai e. Boipu teni a in u ahung jeh a chun Hoinu jong amani toupi dinga chun a room a kon a chun mitlhi lungpum a chun ahung patdoh tan. Boipu in gal a kon a Hoinu avet le alim le amel kikhel asa lheh jing e, ajeh chu ni ijat ham an nelouva um ahi. Ahung kihou limlim uvin Mangboi in agolpa koma, Nangni ana kihou lhon o, kin neh ding gachoh inge, atin aloi teni chu adalha tan. Boipu in chance lah nan ahin nei in Hoinu koma, Nei ngaidam o, phat hiti chan nakoma kalungsetna thu kahin seilou, atin Hoinu in vang iman adonbut pon. Chomkhat pi thipbeh a aum le Boipu in Hoinu koma alungsetna thu ahin sei kit tan ahile Hoinu in hiti hin ahin donbut e, U Boipu, nangin neilungset masanga kalungset nahitan. Numei kahi jeh in kalungset lheh vangin kahin sei ngam poi, nanga kona lungsetna thu kajah khah lou sung a chun kakigel se ji lheh e, U Boipu, kalungset val e, atile Boipu in, Tuni a kona kei u tin neikou jin lang, ken jong kei nao tia kahin kou ji ding te na, kei lungset, atin. Hoinu in jong, Henge kei u, atin. Hiche nilhah a kon a chun amani kikah a kilungsetna gui ahung jam tan ahi. Boipu le Hoinu kilungset chu khosung mi ahelou aum tapon, guhthima Hoinu ana deicha ho dinga chun Boipu chu agalmi uvin apang tan. Jingkho hung vah le Boipu Churachandpur khopi jon kit ding ahitan, alungset pen Hoinu vang adalha jou pon, hinla makho ding gelna a dalhah teitei ngai tan. Guhthima Hoinu deicha a Boipu vetda ho dinga chun Boipu alekha simna langa chedoh loi le atiuvin, vangphat umtah ti ding ham, vangset umtah ti ding ham, Manipur indefinite bond ahung umin ahile, Boipu dinga chun kipana ahin, khat ho din vang lunghanna ahi. Nilhah khat lhavah noiya Boipu le Hoinu akimuto lhunin, lhavah emselsel noiya chun lungset thimthu asut lhunin, itih chan hijongle kikhen lou dinga chun akitem lhun tan. Hoinu in, Kei u, Churachandpur lang itih le nache ding ham atile, kache lou ding te kei nao, Manipur sung indefinite bond aume, atin ahile Hoinu chu la akipa dandan chu, Kei u, nang chedoh ding kagel ji teng guhthimin napul kadoudou ji e, atin. Boipu in, Kei nao, tun indefinite bond um jongle nikhat nile kache thouthou ding ahin, kei umlouna nikho ho a jong lungleng vai a hinkho naman lou ding atin, akilhamon lhun tai. Hitichun phat le nikho ahung chalchal in Boipu jong alekha simna mun jona chun ache tan, aman khosung adalhah a kona chun Mangpu in sun le jan umlouva chun Hoinu ahel tan. Hoinu in la Mangpu koma Boipu toh akilungset dan asei vang a chun iman agelpeh pon. Mangpu te hi mi hausa ahi jeh uva chun anei le gou akisonpi uvin, khosung mi koima toh akitoh pouve. Nilhah khat Mangpu ten Hoinu thumin cha ahin dom uvin, vangset umtah in athil thum u chu Hoinu insung miten aphatsah peh uvin, kichenna ding nikho ho akihouto tauvin, hiche thu Hoinu in ahetna chun Boipu loipa Mangboi koma aseipeh tan. Mangboi in jong agolpa hetsah dinga chun CCP khopi ajon tai. Mangboi in Boipu ahin holdoh tan, thil umdan jouse aseipeh le Boipu amitlhi ahung longdoh tan. Boipu hi chaga chule mi genthei te ahi jeh uva chun Hoinu toh akichen ding chu Hoinu inkoten aphatsah peh lou u ana hi. Mangpu in Boipu le Mangboi khosung ahung lut lhun tai ti ahet phatna chun, gollhang phabep amani lamtin dinga chun akipui tan. Boipu teni golcha khosung ahung lut kon lhun a chun lampi a Mangpu hon voh dinga chun ana ngah uvin, Boipu tenin gal a kona Mangpu ho amu lhun a chun, tuni vang koicha hijongle kidim lou ding ahi, ati lhunin, amaho mi atam vang uva chun akicha lhun pon. Khosung phah kon lamkot a chun akidel tauvin, Boipu hi aneo a pat natong louva anun mun choma school ana kaisah jeh a chun atha alhasam pah in, aloipa Mangboi hi lou natong mi ahi jeh a chun ahat in, Mangpu ho loi chu mi atam vang uva chun voh tan avoh in, in langa ajam tauve. Boipu khosung ahung lhun thu Hoinu inkoten ahet phat uva chun, achanu u chu in akhelsah tapouvin, akimu jong akimusah tapouve. Nikhat Boipu Hoinu te in a ache le, akihou gin u chu ajan, Hoinu hi Mangpu toh akichensah gang lou ule, Boipu toh hung kicheng kha ding ahi atiuvin, Boipu akigelgel le, athang atomin, insunga chun alut in, akisen jah jing e, nachanu u hin koudoh uvin, kei toh Mangpu koi alungset joh ham dong uvin, kei ilungset le kei toh kakichen ding, Mangpu alungset le Mangpu toh akichensah uvin, hitin mi bol hih uvin atin, Hoinu in alungset pen a u Boipu ogin ajah a chun, a room sunga kona chun ahung kapdoh tan. Hoinu inkoten Boipu chu a in uva kona chun anodoh uvin. Nilhah a chun Mangboi loipa Boipu kom ahung le, Boipu in a ana um tapon, hoiya che ham tia ahol le, khosung ground panga achanga ana tou chu amun. Mangboi in aloipa agalmu a chun adel lut in ahile, chapang kah a chun Boipu chu ana kap in, Hoinu inkoten abolnau chu agel le alha asen, chaga ahi kit toh ahile, ana kigel se lheh jing e. Mangboi in Boipu alhem bin, Bai, hung o, tuni lhah mama a Hoinu igaguh ding ahi, ibola hitia um nahim, naloipa kei kaum laisen, lungneo hih in atin, Hoinu gu dinga chun ahung lhun tan, vangphat umtah chun Hoinu a in uva kon ahung jamdoh toh akitoh in, amani golchan ahet lhon lou vanga Hoinu in a kona ahung jamdoh chu Boipu angoh uvin, a in u agavet le Boipu umlou jeh a chun anu ahin man tauvin, tunia kona khosung nadalhah ding ahi atipeh uvin, janlai chang a chun khosung dalhan suhna ding theilouva gamlah lang ahung pet tah a chun Hoinu toh akitoh in, Henu, tutah hoiya che go nahim, ka u Boipu hoiya um ham atin, in a kona nahung jamdoh chu na u Boipu na inkoten angoh uvin, ama in umlou pet ahi jeh a chun kei seldoh dan a chun agel uvin, hiche jeh a chun khosung dalhah dia eiseipeh u ahi. Lhisoh pum a chun na u Boipu hoiya um ham ken jong kahepoi atin, hitia akihou pet tah lhon a chun Boipu teni loichan ahin tohkha lhon in, Hoinu in Boipu amumu a chun angong koi in, Kei u, in a kon kahung jamdoh a nang koma dinga hung kahitai, ka inkoten eihol uve, amaho hetlouna mun khat a Henu toh che taute atin, Boipu in, Kei nao, kakoma kon koiman nahung puidoh ponte, kicha hih in, atin ahi. Hichun Mangboi in, Pai, nang le Hoinu netna lhun khat a jam lhon tan, ken Henu hi keiho in a umsah tange, ikino gang lou ule eihin lap den diu ahi atin, ahung kivailhah tauve. Hitichun Boipu toh Hoinu lou langa ahung kijam lhon tan, hiche nilhah a kon a chun nupa hinkho ahin mang lhon tai. Hoinu inkoten iti ahol vang uva chun achanu mel amu tapouvin, phat le nikho kum le lha ahung chal in, kum khat jouva chun Hoinu hin chapa melhoi tah ahin nei tan. A inchen u chu nidang phat dang sang a chun nop asa tauvin, mihem ihung nopsah val ji teng Pathen akisumil nom jin. Hiche ma bang a chun Boipu le Hoinu in achunnu lhun amil lhon tan, ahung kijam ni lhon a agolpa Mangboi koma anu aum chu ageldoh ji lhon nan, ahinla anu chu tehse chatmo ahi phat in asin ngap lhon tapon, hijeh chun helou bang kisan achunnu chu adon lhon tapoi. Nu Thithem, Boipu penna nu in nikhat akingaiton, kachapan ibola eidan lou hitam, ole kaumna hi ahet lou ham atin, ama le ama akihou jin. Nilhah aneh kon a chun Boipu koma Nu Thithem in, Mang, nagolpa Boipu hoiya um hitam, nang koma kaumna jong phat sot tah aval tan, tehse kahitan, iti kathi ding jong kahepon. Hilai muna kholsin chang leng, min nang jong na oimo ding, kachapa Boipu jong a-oimo diu ahi. Hijeh a chu ama koma neihung thah thei hitalou ham kanao, atin ahile Mangboi in jong, Henu, tua nasei chu adih e, kigongin, jingle kaloipa umna igaholdoh ding ahi, atin akihou lha lhon tai. Jingkho ahung vah tan Mangboi in Nu Thithem achapa koma dinga chun ahin pui tan. Boipu hi CCP khopi sunga nopsa tah cheng ahitan, hiche jeh a chun alungthim kiletsahnan alodim tan, achunnu kisan helou khop a chun ju neh nop chonna chun hinkho amang tai. CCP hi Mangboi in gal a kona ajah khah vang a chun ahung khapon, ama dinga amasapen ahi jeh a chun kimanchah dan ahethem pon. Aloipa Boipu, khopi hitia iti hol ding tam alung adong tan. Nu Thithem in achapa mel kum sot tahpi lang amu lou jeh a chun amu nom mama tan. Idongma pon nikhat imu lou le kihethei ji louva ichapa kum sot tah hin mu lou ding chu iti akimu nom tadem. Hiti chun amanin jong lhakhat langpi chu khopi sung ahol lhon vang a chun amu jou lhon tapon, in langa kile dinga akigel lhon tan. Nikhat hotel a sadon ding a chun ache lhon tan ahile vangphat umtah a chun car sunga kon a chun Boipu hung potdoh chu Mangboi in amun, akipah dan chu adel lut in, Bai, nangpi chu nopna nasatah na e, car hi nanga ham, tia aga tot le Boipu in aloipa ahi het vang a chun, Nang koi nahim kin kahe khapoi, tia ahou le Mangboi chu la ajachat toh lhaset akop in, Bai, naloipa Mangboi kahi, neihet lou hitam, henu Khoven, tehse chatmo ahitan, nang mel mu nom najeh a lhakhat langpi nang holnan kahin sulut lhon tan, tua nang kamu hibanga kakipah a itia naloipa neimil jing hitam, tin akapdoh e. Henun, niseh in namin aphah phah jingin tua nang koma dia kahin pui ahitai ven. Henu khu lhaset sah hih in, naneo a kona pabei nahitan Henon, nahin sin jeh a tua hitip pha nahi, kei nahet lou tah ahitah jongle, Heno phaten kisin in atin. Boipu hi alungthim Satan in alo dim phat na chun, aloipa le achunnu koma chun, nang jong kahepon, tehsepi jong kahepoi tia ahung kisen jah jing le, Nu Thithem in gal a kona ajah a chun, ahin dellut pai tan, Mangboi, ipi ti ham, koi ham tua hung kisen chu atile, Heno, nachapa Boipu ahi ati phat na chun akap in, achunnu kahi hilou ham idinga, tehsepi eiti ham atin akap doh tan. Chomkhat jouva chun Boipu in adalhon tai. Nu Thithem dinga chun hinlo aum tapon, ataigui a hung peng chapa jing in jong, hitia ahou chu ageldoh ji teng, an jong aneh nom tapon alangkhat na. Mangboi, aneo a kona ahin kivoppi aloipa kisan, mi lah a hitia ahou chu agel kit le alungthim anom tapon hinla, chunnu mi ngailutna hi atepi aumpon, hichen geiya achapan abol vang a chun alungsetna adai thei poi. Nu Thithem hi tehse ahitan, akum jong ahung tam cheh cheh tan, athi kah khatvei beh kachapa mel kimu le ti bou gel ji tan, hitia um chu Mangboi in ave jou pon, Heno, Boipu umna kahe nai, nidanga chu kaloipa Boipu ati ahin, tua vang Boipu bouva akou ahitai. Hungin, a insung uva kahung thah ding nahi atin, Nu Thithem hi tehse chatmo ahi phat na chun, lamjot jong ahithei tapon, hiche jeh a chun Mangboi in atuntun a chun ahin pohtho tan. Boipu te insunga agathah in, Boipu koma chun, nanu hi tunia kon nakisin ding ahitai atin adalha tai. Boipu in anu koma chun, ipi nahung kibol ham, Mangboi koma chu nom le pha chu la, kei koma hung ngai ham tin aphoh kit nalai e. Nu Thithem in, Boipu kanao, Boipu kanao, napan eidalhah a kona lungmonna a kanei nahi lou ham idinga, tua nang koma um dinga jong neidei lou ham boi, nachunnu hi koi nahisah ham, kagentheina idia neihetpeh lou hitam, naneo a kona ka-anglum a kahin vahkhang nahi nahet lou ham, phaten kigel pha kit in, kei hi tehse ahing sot ding kahi tapon, kahinkho phat chomcha sung beh ahin nei umpin boi atin, achapa koma chun adilsun akap tai. Minu khat achapa koma adilsuh jing vang hi koi dingin jong nom ponte. Nu Thithem in thu hijatpi achapa koma aseichai a chun, alunggel asan val jeh a chun, tol a chun alhun, houpi theilouva chun aumtan. Boipu in gangchel a chun hospital a chun apui in, ahivangin doctor hon, nanu hi damdoh joulou ding ahitai, achaina din gakimupin ahin tipeh tan. Boipu in phat chesa anu toh noptah a hinkho aman lai ageldoh in, ama jeh a genthei tampi athoh ho alungin, film kive banga chun ahung sohdoh in, iti akisih vang a chun phat chesa kou kit thei ahitapon. Anu le aloipa Mangboi abolna ho jong akisih in, kanun eingaidam jou nadem, tia akigel laitah chun doctor hon, koi ham Boipu tin ahung kihol in, Boipu in, kei kahi, ipi ham atile, nanun nakihoupi nom e atin, anu koma chun achen, Henu, neingaidam o, nacha kei jeh in, Henu, nagenthei lheh tai, Henu, neidalha hih beh o atin akapdoh tan. Nu Thithem in jong, Boi, kei hi napa koma ana che masa ding kahitan, ngaidam nahin thum masanga kangaidam sa nahitai. Naloipa Mangboi koma ngaidam naga kithum ding ahi. Nachate din aloipa pen in hung pangin lang, Pathen hepumin hinkho hin mangtan, Boipu ven Boi. Napa chu mipha ahi, napa tobang hung hin. Hiche aseichai a chun, Nu Thithem ahaina hu atan tan, kumkhoa kimu talou dinga chun ana che masa tai. Hiche thusima kona jildoh thei chu ahile, genthei ni hihen, nopsah ni hijongle, joupan chunnu angailut alungset bangin, vanchoi chengin jong lungset sangpen pumin hebolna pejing u hite. Thusim akichai tai. Thusim akipatna kona akichaina chen eina ngaipi ho jouse chunga Pathen in phattheina boh cheh tauhen. Aban ana ngah jing u hite.